Donc, aṭas n txessarin i iḍerrun, aṭas n leḥwayeǧ deg way i nettwali anda tessaweḍ tmurt-nneɣ. Alufan, justement, ilaq ad teẓrem akk belli lecɣal-agi ixeddmen akka di tmurt taqbaylit, lecɣal n diri tifuḥanin. Ahan yella yiwen, ma tebɣiḍ ad d-tarew tmeṭṭut-ik, ad s-tceggɛeḍ. Walit a Leqbayel tura, wigi yettceggiɛen akka tilawin-nsen bac ad d-arwent, walit d acu iḍerrun yid-sent, walit iwumi ten-tceggiɛ. Au lieu ad tceggɛeḍ tameṭṭut-ik ar winat, ar ugynécologue, ad tceggɛeḍ ar lɛibad am wigi, wali acu iḍerrun yid-sent. On commence. Ha-t-an ay atmaten. Wagi c'est la même personne, tagi c'est la deuxième femme i s-d-filmin, ixeddem-as ccɣel-agi. Tagi tura zeɛma ur tettarew ara. Ur tettarew ara, truḥ ar ccix ad d-terqu. Ilaq ad teẓrem diɣ arqu-agi d acu-t. Ma kini ad ruḥ ad d-terqu, arqu d uqqu. Arqu. Ar ar daxel, uqqu. Donc, ilaq ad tsetḥimt ciṭuḥ a tilawin-nneɣ, ad tsetḥimt ciṭuḥ, ad testixremt i tmesxir-agi. Donc voilà, ha-t-a d acu iḍerrun, d acu iḍerrun i tmurt taqbaylit, d acu iḍerrun i tmurt taqbaylit, ay atmaten. Voilà. Walit acu yettaɣen tilawin-nwen mi ara ttruḥunt ad d-reqqunt ar ccix lǧameɛ. Walit mliḥ mliḥ d acu yettaɣen tilawin-nwen. Ha-t-an. Ha-t-an amek i ttreqqunt tlawin-nwen. Yerna lukan ad k-d-tini tmeṭṭut-ik ixdem ccix lǧameɛ-agi, d acu ara s-tiniḍ? Ad s-tiniḍ acuɣer ara truḥeḍ ar ɣur-s? D ayagi tzemreḍ ad s-tiniḍ. Ha-t-an tura, ad s-imerki deg ukerkur-is, ara s-imerki s Leqran, ukerkur-is, ha-t-an. Twalam acu iḍerrun i tlawin-nwen, a Leqbayel? Twalam acu iḍerrun i teḥdayin-nwen? Twalam amek i tmenyiken yis-wen? Amek i ttawin lweqt yis-wen? Wagi tura d Leqran. D Leqran-nsen wagi. Ha? Atan, tuqem-as-d akerkur-is, ad s-imerki deg ukerkur-is, bac ad d-tarew. Dɣa d ṣṣeḥ-ik ad teqbleḍ tameṭṭut-ik ad tt-twaliḍ akka? D ṣṣeḥ-ik ad texdem? Ixuṣṣ ṣṣut i d-qqaren, waqila. Ẓriɣ ara tura ma yuɣal-d ṣṣut neɣ ala. La, ma ẓriɣ ma yuɣal-d ṣṣut. Walit ay atmaten, ma mačči Leqran-agi, ma mačči d lfilm porno. Tagi tura, truḥ meskint nniya-ines, teǧǧa dɣa ad d-tarew. Ad d-tarew, atan amek i tt-ittkellix. Zeɛma, atan ay iketteb akk deg ukerkur-is s Leqran. Ha-t-an acu iḍerrun s teḥdayin-nwen akk tiqbayliyin. Twalam ay atmaten? Twalam acu iḍerrun di tmurt taqbaylit?